trúir þeim, þjóðsögunum? Það er að þetta breyst í gegnum tíðina. Það eru byggðar á undarlegum atburðum. Svipum þessum sem við erum að upplifa núna. Er þetta manneskja? Hefla með þig. Manstu ekki eftir neinu? Svo byrjaði öskufallið. Og hvað þá? Hvernig getur það að vera þá sig á lífi? Pabbi, okkur er allir svona skrýtni við þig. Þú birtist bara eftir að hafa verið horfin í heilt ár. Ég er bara búin að vera hér. Það er eitthvað í gangi að þið búið jökli. Svo sem ekki fyrstaskipti sem að kalla leipir einhvern úr húð og hári og spýtir á honum svo aftur löngu seinna. I can't explain it, but you two are the same person, it's obvious. She thinks that she's me. En hvað er það væru vísindi á baku þjóðsvöld? Af hverju er þetta að gerast? Af hverju er þetta að koma tilbaka? Ég veit ekkert hver ég er með. Hver ég á að vera hann? The sun comes up. The sun goes down. We're born, we die. Who am I to question the nature of things?